Welkom to noch een Pludastund Podcast. Vondoag hab wie een Gast met ons, daut es Oscar Peetasch, Direktor von Campo 101 School, La Esperanza, un mien brother-in-law. So, wuarom vetalst du ons een kjlien bät von, woo daut aunjefongen haft met School, woo du doa mol nenjekomen best, un woo daut kjemt, daut du nu Direktor best en de School? Välmol dankscheen fa mie, Johan. Daut es eene Ea, daut ekj kaun met junt vetalen. Jo, aus ekj no de Prepa jinkj, un ekj jinkj en Rubio, doa haud wie eene Lierarin, dee neem ons dan mol met. Aus wie daut latste Joa en de Prepa wieren, dee neem ons dan met veschiedne Universitäten en Chihuahua to besieekjen. Un wie hauden ons aul lang uk aus Kameraden met beschäftigt, waut wie wullen, wan wie School derch wieren, waut de näakjste Schrett wia. Un fa mie wia daut aul von sea lang kloa, daut ekj irjentwaut wull doonen met Kjinja schaufen, met lieren, ooda met, un ekj jrebbeld uk sea, aus ekj en de Musikj wull nengonen. Mie interessieet Musikj sea, ekj wull Musikj studieren. So, wie fuaren dan no Chihuahua, fa de Universität Musikj, un ekj sach kloa em Kopp. Un dan neem dee ons met no de Lieraschool, met no de Musikschool. Wie wieren beid sea bejeistat, mie interessieet daut sea. Un oba aus wie dan uk trigj wieren, un äwa daut gaunze Joa, daut latste Joa, ekj weet daut. Un dan kjeem doa hastich eene Aunfroag aun, un wia een Liera, waut doa, jleew ekj, krank jeworden wia en de School en Neistadt jrod. Un aus ekj dän kunn fa 2 Wäakj ersaten. Un dan hab ekj, nä, un daut haud mie sea scheen jegonen. Un ekj jleew, doa haud de Schoolkomitee äare Angel rutjeschmäten. Un ekj wia no jekomen. Yep. So, daut wia daut, wua ekj doa nenkjeem, oba ekj haud ver däm aul välmols en de Somma-Bibelschool metjeholpen. Un uk veschiedne, ekj jeef dan äwa dän Piano Lessons un Geige Lessons. So, mie interessieet daut met soo waut to schaufen. Un ekj jleew, doa wort daut oba, wort mie daut kloa, woo ekj, jo, daut mien Wajch irjentwua en de School Education nenn wia. Hey, wie woaren hia eemol bräakjen. This episode es gesponsort von Morning Sky Coffee. Wie sent groote Fans von waut Juan deit. Wie deeden een gaunzen Episode met am. Ekj hab dän Koffie nu aul fa äwa een Joa bie am jekoft, fa Tus Jebruck, uk hia em Gym. Un en miene Opinion, daut es eent von de baste Koffies, waut daut jäwen deit. No, I agree. Un wie drinkjen dän hia jedes Mol aum Podcast. Jo. Jo, de baste Wajch, dän Koffie to kjeepen, es von Juan directly. Sien Phone Numma es 625 115 3296. Un wie woaren siene Website uk hia unja dit Video en de Description en de Comments haben. Un wan jie von Morning Sky Coffee kjeepen, dan unjastett jie nich bloos een kjlienet dietschet Business, oba jie unjastetten ons uk aus Pludastund Podcast. Jo, so, trigj no dän Episode. David hia noch eemol. Wie haben hia een eenjsje Audio veloaren, oba wie räden hia de Groots von, woo de Kjinja äare Oppmoakjsomkjeit es nich mea soo goot. Kjinja woaren väl dolla, väl leichta distracted. Jo, ekj feel soo, daut es eene Tiet, wua dee, okay, ekj woa trigjgonen. Wan ekj trigjdenkjen doo, dan to jane Tiet, aus ekj aunfangen deed, un de Tiet es sea bosich jegonen, ekj kaun meist nich jleewen, daut aul 20 Joa sent, oba aus ekj mol aunfangen deed to unjarechten, de Kjinja hauden unja sikj nich mea to doonen no de School aus bloos, wan see bie de Kjoakj toop kjeemen, ooda veleicht em Darp, wan see Nobasch wieren. Un so de Kjinja kjeemen no Hus un dee wieren frie, well wie sajen, dee hauden kjeene compromisos, dee wieren frie. Right. Un nu kjemt daut oba, de Kjinja han Phones, de Elren han Phones, de Kjinja, dee sent, wie woaren daut aun, de Kjinja, dee sent regelmäßig met eenaunda vebungen buta de School. Oba äwa Phones, äwa soziale Medien un väle Mol derch de Elren äare Phones, goanich derch äare perseenliche. So, dee han sea väl Kontakt met eenaunda. Un daut jeft dan eene Rutfodrunk, nich? Wan de Kjinja soo väl toop sent, dee weeten soo väl un jewesset om sikj om. Un ieescht mol wia daut nich soo. So, dee kjeemen no School to met Frind toop sennen un nu han dee, dee komen uk doatoo, oba dee han irjentwoo een aundret Verhältnis. Weet nich, daut mie Jo, daut moakt mie gaunz Senn. Ekj weet, aus ekj miene lotere Joaren en de School, veleicht aus ekj 12 Joa oolt wort, dan funk Facebook goot aun nopp to komen. Wua een poa von ons kunnen een bät äwa Facebook Chat vetalen, nä? Wua daut goot aunfangen deed. Oba ekj weet, waut du sajchst. Daut wie dan, wie kjeemen no de School un doa kunnen wie met Frind toop sennen. Un daut wia daut eent von, daut sea groote Jetrakj, wua eena sikj aun tofräd deed. Jo. Right. Un ekj kaun mie nich väastalen, woo different daut nu woat sennen. fa de Kjinja. Un fun fact, ekj un du sent actually beid no de School jegonen, wua du nu Direktor best. Ekj un David wieren, ekj jleew, een Joa toop en de Wan noch. Jo. Okay. Jo, mie haft daut never jejlekjt, Tiet om Schoolliera to han. Jo, ekj jleew, ekj wia quinto, un dan deed ekj sexto unjarechten. Okay. Oba dan daut näakjste Joa, dan wia ekj, like, aul en Kanada, oba. Jo, ekj kaun mie von die nich besennen. Ekj weet bloos von dee, daut wie doa, jo, de Famielje hauden, waut, de Rampels, nich, waut doa dan wieren, daut weet ekj, oba ekj hab die nich jehaut, daut soo. Jo, daut es sea interessaunt, waut sikj daut entwekjelt von dän ieeschten Dach, wan ekj krakjt aun dit denkjen deed, woo doa soo väle soziale Medien sent met unja de Kjinja, unja sikj. Un ekj jleew, jo, daut es veleicht goanich soo oajch un väle von ons Elren, wie proowen daut uk soo to bräakjen, daut daut nich saul soo sennen. Oba daut deit irjentwoo. Ieescht emol wia daut de Noba, un daut wia ekj eens, de Schoolkjinja, waut ekj dan haud, na jo, dee hauden äare Frind bie de Kjoakj, ooda dee hauden äare Frind, waut de Nobasch wieren, oba äwent wieren dee frie. Un daut wia uk soo, de Elren hauden uk een aundret, daut wia een aundret Dinkj aus von dän ieeschten Dach. Von doa es daut eene aundre Welt jeworden, nich? Met daut Gaunze, soo aus sikj daut vehelt en de Comunidad, daut es eefach aundasch. Un daut moakt daut uk fuaz, daut de Kjinja gaunz aundre Kontakten haben. Ekj meen, dee seenen soo väl äwa soziale Medien, dee seenen soo väl äwa WhatsApp-Status, dee seenen äwa Facebook-Status, äwa Instagram un ekj weet nich, aul dise soziale Medien. Dee haben met dee to doonen. Krakjt dan, wan daut uk soo prooft aus Elren to brinjen, oba dee haben doamet to doonen. Un daut es daut nich onbedinjt, daut daut bloos waut Schlajchtet es, oba daut brinjt bloos gaunz niee Rutfodrungen en de School met de Kjinja to schaufen, wan dee attention span, daut es, daut dee kjennen toohorchen un uk välmols, wan wie sajen, bloos daut de Kjinja kjennen stell setten, daut es väl schwanda, aus daut mol jewast es. Wan dit es hia, ekj bemoakj daut, es eena well de Joaren han, de Kjinja sellen väl sikj bewäajen un väl spälen un väl rom sennen un buten toom un soo. Oba wua hast du de Jeläajenheit von dän ieeschten Dach? Wan dee, wie han kjliene Häwa, Papa es een Dach opp Oabeit, daut es gaunz aundasch aus daut ieescht emol wia. Right. De Kjinja han een sea passiven Läwensstil. Un oba von de aundre Sied, krakjt doa omjedreit, dan sieekjen dee aulawäajen, wua see Klaussen kjennen nämen besied. Un dan moaken see sikj doaderch drock un dan es daut eene Stimulation. Soo, woo deist du daut? Wan de Kjinja soon korten attention span han. Ooda dee kjennen nich ruhich setten. Like, waut kaust du met doonen? Wan ekj nu von de Liera Sied kjikj, dan ekj jlikj bloos mie soo reed to moaken, miene Klauss, daut ekj woa aule bestemde Tiet wakjseln, waut ekj doo. Aulsoo ekj wudd sea väl, waut ekj jlikj, sea väl opp een Timer. Opp Tiet. Okay, dit es hia, nu well ekj 3 Minuten ooda 5 Minuten waut erkjlären. Ekj well hia waut väabrinjen. 3 bat 5 Minuten well ekj nu, un ekj wudd daut jeweenlich uk aundieden. Ekj well nu 5 Minuten waut erkjlären un ekj well, nu han nu see jehorchen. Na, no 5 Minuten soo, nu nämt jie een Heft mol un schrieft mol opp, waut jie metjekjräajen han, waut jie vestonen han, ooda waut jie nu oppfelt. Ooda dreit jie mol june Noba un vetalt mol, waut krakjt es. Ekj jlikj daut sea väl emma korte Dinja to doonen un nich too lang. Ekj meen, et es aulemol fa ons Menschen schwoa, lang opp een Dinkj sikj soo to fokussen, eenjemol daut jo met de Uagen blinkjen, ooda irjentwaut mott jo eena sikj schwoa fresch doa nenn kjrieen, ooda eenjemol oppstonen, ooda irjentwaut. Daut es en de Klauss krakjt soo daut. Ekj jlikj daut nich, wan ekj de Kjinja too lang onen irjent eene Unjabräakjunk aun een Dinkj ha. Un wan et mol eene groote Oabeit es, dan wudd ekj soo jlikjen, soo jlikj, okay, wie mol eemol oppstonen, eemol romgonen, wie eemol een Schluck Wota nämen, ooda eemol rutgonen, ooda eemol, jo, daut es een Wajch, wua ekj jleew, okay, wua ekj daut baste kaun de attention emma trigjkjrieen. Jo. Un dan, waut wie en de School uk väl doonen, es, wie lajen väl Jewicht opp daut Spälen. Daut es, wie doonen besonda met de kjlandre Kjinja, daut wie von kjlien aun haben wie een Program, wua wie jieda Dach motten 45 Minuten Educación Física haben. Wow. Wua dee motten toom Hestakopp scheeten un klautren un rannen un kullren un aule Sorten. Un daut moakj wie bloos, woo väl daut utmoakt, wan dee kjennen sikj bäta lenja konzentrieren, oba uk, un daut es jo eene gaunze Wissenschaft doahinja, nich? Daut es, wan du, Daut es hia gaunz kloa. Menschen, waut sikj väl bewäajen, dan dien Vestaunt deit aula Sauerstoff kjrieen. Un daut es hia gaunz kloa, daut du dan bäta konzentrieren kaust. Soo, un wan du nu Kjinja hast, wan du dee 6 Stunden eent opp de Benkj setten hast, stell, gaunz stell, du kjrichst nich dän Sauerstoff, nä, waut du saust. Soo, fa ons es daut wichtich, daut rejelmässich sikj bewäajen. Un daut brukt uk nich emma sennen, daut dee nu wäa weet, woo sikj heet rannen un heet hoolen, oba daut dee sikj rejelmässich bewäajen. Daut es fa ons een wichtja Punkt. Daut es eena, wudd veleicht mea sajen kjennen, es nich mol natural, dee Kjinja soo lang setten haben, nich? Nä, daut es en Werkjlichkjeit nich. Ekj jleew, daut es krakjt, wan wie talen, onse Tieden sikj jeendat haben, es daut eene aundre Jeschicht, ieescht emol aus waut daut nu wia. Daut es ieescht emol, wan du kjikjen deist, okay, wie haben mol no irjent een Darp hia soo gonen. Dee haben groote Häwa. Du hast een Deel Tieren oppem Hoff, soo wie mol soon rajcht achten plautdietschen Hoff ons väastalen, nich? Doa sent een Deel Tieren, doa es eene Schmäd, doa es een Schien, doa es Hinja aum Hoff, doa sent noch de Stapen. Un soo. Waut passieet doa? De Kjinja, dee haben derchwajch sea väl oppem Hoff, waut dee doonen. Soo, wan du nu een gaunzen Nomeddach äwa die romtoben deist un romschaufen deist, dan es daut nich soo schwoa, wan du Vemeddach enne School jeist un du lenjre Tieden stell setst. Nich? Oba daut hab wie aula vondoag dän Dach nich. Wan ekj bloos aun miene Kjinja denkj, dee rannen sikj nich een gaunzen Nomeddach äwa rom. Un daut es eefach, de Hoff es nich doa, soo es daut enjerecht, du hast nich aul dise Aktivitäten, I mean, em jratsten Faul, daut jeft hia Menschen, waut daut noch haben, un daut es sea fein. Un daut woascht du uk soo leicht enn. Sent de Kjinja, waut noch dolla tus passiv sent, dee felt daut noch schwoa, enne School stell to setten, nich? Un soo waut, oba, wie mol sajen, no de School sea väl, aule Sorten romtoben un aktiv sennen un aktiv meen ekj nu nich aun Facebook sennen, I mean, Kjinja sent nich aun Facebook, oba, aulsoo aktiv meen ekj dan nu, daut dee werkjlich nich drock sent, daut dee drock en dee Hinsicht, daut dee motten dit un dit un daut jedonen kjrieen, eefach bloos, wie haben eefach Tiet toom rombeislen, ooda romspälen un romtoben, Baul spälen, Tieren besorjen, met Tieren spälen, em Rajch oppem Hoff irjentwaut buen, waut weet ekj, dee haben eene leichtre Tiet doamet. Wan daut es je kloa, du hast, dien Vestaunt haft dan jenuach Sauerstoff jekjräajen, dan es daut leichta. Oba wan, meen, ekj ha, daut es miene Oabeit es eene, ha väl met Office to doonen, nich soo sea väl hinja däm Desch setten. Un daut woa ekj aun mie selfst aun, wiels miene Konzentration emma tiedwies sea hastich läach jeit. Un dan mott ekj ieescht mol. Jo. Soo, ekj doo äwa däm derch dän Dach. Irjentwanea dan go ekj mie bloos mol von Stoot rom. Okay. Daut ekj Bewäajunk kjrie, ekj daut moaken kaun, daut ekj mie wada trigj enne Oabeit kjrie. Trigj focussen kaun. Un ekj jleew, daut Konzept es fa de Kjinja krakjt soo. Daut wudd ekj jleewen. Waut deist du met soone Kjinja, waut negativ enjestalt sent äwa de School, waut nich lieren wellen? Un ekj räd hia een kjlien bät von mie selfst, wiels ekj wia emma soo enjestalt opp, soo lang ekj een C kjrie, daut ekj derchkom, sie ekj goot. Un schwierich miene Tareas doonen un mieeschte Tiet nich soo, haud de School nich soo leef, mol hastich sajen. Woo jeist du met soone Kjinja om, waut veleicht schwierich moaken enne Klauss? Waut veleicht aundre Kjinja uk beeinflussen doonen? Doonen, jo, daut et nu eene schwoare Klauss woat. Ui, daut es een schwoara Punkt. Un ekj jleew uk sea breet, daut wie daut haben, doaräwa to räden. Aulsoo, een Dinkj, jleew ekj, es sea wichtich, waut ekj daut gaunz ieescht emol doo, ekj wudd, ekj jleew emma, jieda, waut saul ekj sajen, jieda Aktion, waut een Kjint enne Klauss wiesen deit, es bloos een Symptom von waut. Daut es ieescht eene Wartel, wua daut häakjemt, un waut doa krakjt, wäajen waut daut soo deit. Un wuarom? Jo, daut es een wuarom, wuarom een Kjint veleicht soo es. Soo, un dan sent doa, jleew ekj, een Deel veschiedne Uasoaken, wuarom een Kjint negativ es ooda lostloos. Un ekj jleew, eene von de jratste Uasoaken wudd Frustration sennen. Daut wudd ekj meist jleewen. Ekj wudd motten mie doa noch mol dolsaten, mol eefach mol dolschriewen, daut ekj de Jedanken kloa kjrie, oba Frustration es eent. Een Kjint es sea välmols frustrieet, wiels daut veleicht too schwoa es. Ooda ekj jäw dän too väl opp. Soo, dan woat een Kjint frustrieet un een Kjint weet nich, woo Frustration to wiesen, dee wiest daut jeweenlich ut entwäda doll sennen ooda waut tweikielen ooda negativ sennen ooda grunzen ooda irjentwaut. Un wan hee daut eemol erkjanen kaun, waut hee sajcht, soo, daut es een Dinkj. Un ekj jleew, daut es soo foaken de Faul, daut een Dinkj veleicht too schwoa es. Daut es nich, daut Kjinja nich fähich sent, schwoare Dinja to lieren, dee sent, oba foaken en de Wajch, woo daut präsentieet woat, es daut frustrierend. Soo, un dan jleew ekj, waut ekj toom Biespel von sea, sea väle Kjinja enjeworden sie, woo dee sea leicht negativ un frustrieet woaren, wan ekj dee too grootet Dinkj opp eemol jäw. Daut es, wan ekj daut nich wudd en kjliene, woo saul ekj mol sajen, daut een bät tweibräakjen, nich? Nu woa wie dit bät doonen, dan woa wie dit doonen, dan woa wie dit, un de Staupen reed moaken. Un waut ekj enjeworden sie, waut mie daut gaunz mieeschte jeholpen haft, om de Kjinja positiv bie de Oabeit to hoolen, es, wan ekj soo kloare Schrett väajäwen doo. Wie wellen dit Projekt doonen, okay, wie wellen sajen, wie wellen disen Aufsatz nu schriewen. Okay, daut en wieda moaken. Nich, nu woa wie een Aufsatz schriewen un nu go aun Oabeit aun. Daut moakt frustrieet, daut moakt negativ. Okay, eent, daut es, ekj saj, daut eent es de Frustration. Un daut aundre Dinkj, waut sea wichtich es, wua wie mau aun denkjen, es, waut brinjt daut Kjint von Tus met? Waut passieet tus em Hus, waut wie nich weeten? Doa sent veleicht, doa kjennen sea väle Dinja sennen, un ekj woa emma enn, daut eena aus Elren denkjt veleicht, de Kjinja, dee nämen daut nich opp, waut tus em Hus passieet, oba dee doonen väl dolla aus waut eena jleeft. Soo, un besonda ekj aus Liera, ekj hab soo väle Dinja beobacht, un dan wudd ekj de Elren doavon aunräden, un dee wudden sajen, na, onse Kjinja weeten von daut nich. Oba daut, dee feelen daut, de Kjinja feelen. Daut woat mol sennen, wan de Elren derch eene finanzielle Krise gonen, de Kjinja, dee nämen daut opp. Ooda woat mol sennen, wan de Elren en, dee sent irjentwua, jo, waut weet ekj, dee haben veleicht met irjentwäm Schwierichkjeiten, okay. Ooda dee haben veleicht wäm veloaren. Ooda, jo, doa kjennen je veschiedne Uasoaken sennen. Un irjentwoo, daut de Kjinja foten daut opp un dee brinjen daut met. Soo, daut es eene sea groote Uasoak, nich? Un doa mott eena sikj dan sea bewusst sennen, soo, fa mie wudd jeweenlich, waut ekj wudd doonen, un ekj jleew, eenjemol, daut haud ekj sea jieren wult aum Aunfank, aus ekj Liera wia, wudd ekj daut han wult weeten, un daut wudd ekj han wult dan aul vestonen han, daut ekj opp daut bäta kunn engonen. Daut ieescht mol no de Uasoak kjikjen, waut jeit doa aun, un dan kaun ekj daut Kjint bäta halpen un bäta motivieren. Wan jeweenlich, wan du dan ieescht met daut Kjint die dolsazen vetalst, un enne Städ am bloos mea Oabeit jefst, ooda dän bloos noch strofen ooda waut emma, wan du dan dolsazen vetalst, dan woascht en, ah, okay, doa jeit waut aun. Un dan hast du Veständnis doafäa, dan kaust du doa aundasch met schaufen. Okay. Soo, daut es oba nich een Dinkj, waut soo eefach es. Daut dee emma, daut leichtste es bloos, nu woa wie de Oabeit doonen, nu daut dee bloos jehorchen, nu daut dee bloos positiv sennen, dan sent wie foadich. Wie doonen ons daut, wan daut nich es. Un ekj jleew oba, daut es eene sea wichtje Oppgow von een Liera, jrods dit, en Enjlisch saj wie hard work. Jo, eefach, daut bruck wie bie ons en de School sea väl, daut wie wellen met daut Hoat schaufen, nich? Wan een Kjint soo negativ en de School kjemt, okay, waut jeit doa aun? Doa mott irjentwaut sennen. Un daut kaun sennen, daut doa es, veleicht haft de Liera waut jesajcht, daut es foaken passieet, daut mie een Kjint wudd jesajcht haben, na, du sajchst soo un soo un soo. Un dee haud daut soo perseenlich jenomen, waut ekj jesajcht haud. Un ekj docht bie mie soo, oh, daut haud ekj nich jewist, daut du daut soo oppfoten deetst, nich? Right. Un dan, oba doa dan mank mol eefach sikj dolsaten un vetalen, daut endat soo väl. Soo, ekj sie nu, jleew ekj, een bät romjedreit von daut, waut du mie froagen deetst, oba ekj jleew, daut henjt doamet toop, wan Kjinja negativ sent, doa sent veschiedne Uasoaken, un ekj fa mie finj daut soo, fa een Liera, oba krakjt soo goot fa Elren, daut es Numma eent wichtich, kjikjen, waut es de Uasoak? Daut es, un dan, wan du de Uasoak weetst, dan kaust du met schaufen. Wan du tus eene schwoare Tiet es, okay, du kaust de schwoare Tiet veleicht nich wajchnämen, oba du kaust dan veleicht von de Elren sajen, hey, kjenn jie halpen jun Kjint to unjastetten von tus? Ooda wan en de School daut too schwoa es, dan met de Liera, okay, weetst waut, ekj jleew, wie motten hia soo een kjlien bät aundasch nogonen. Ekj jleew, wie sellen ons veleicht een bät dolla Tiet nämen. Wan wie een feinet Biespel nämen, daut wan een Kjint aunfangt lieet to läsen, gaunz aum Aunfank. Doa woaren dee foaken sea vedrisslich doabie. Un soo, jeit nich scheen, helt nich aun. Wuarom es daut? Daut es too schwoa, nich? Un dee doonen lang nich aula, daut de Kjinja soo woaren, oba doa kjemt daut soo väl aun, daut Kjint, ah, dit es eefach too schwoa. Un soo, waut doa dan wichtich es, ekj saj daut foaken to de Liera, waut ekj schaufen doo. Staup mol trigj, staup mol gaunz een Staup trigj, wie wellen mol daut nu nämen. Okay, wie lieren nu aul Sätze läsen. Staup mol trigj bie de Silben. Ooda bie de Buchstaben, dan mol trigj staupen een Stekjsje. Lot daut Kjint mol een kjlien bät Tiet. Un daut hab ekj daut selfst erfoaren. Ekj hab väl met Musikj jeschauft, nich? Miene ieejne Kjinja uk met Musiklessons un soo waut es daut. Un doa woa ekj en, wan de Frustration ieescht kjemt, staup mol trigj no daut, waut daut Kjint aul kaun. Wan ons aus Menschen jeit daut scheena, wie feelen ons secha daut to doonen, waut wie aul kjennen, enne Städ waut Nieet. En de School es soo enjestalt, aule Dach waut, waut wie noch nich kjennen, nä? Jo. Un daut es, wua ekj sea leicht wudd sajen, weetst waut, okay, wan daut nich well, daut bodat goanich, staup mol een bät trigj, jeff daut Kjint mol een bät Tiet toom odmen. Odmen, nich? Jo. Jeff daut mol Tiet un dan bot daut ieescht wada sikj trajchtfinjen kaun. Daut woat selfst aul wada dän Wajch gonen. Bot daut ieescht reed es, toom wada een Challenge opptonämen. Right. Jo, un daut stemt mie, wiels daut jeit soo väl scheena, wan du kaust aul competent sennen. Jo, daut saj ekj, soo, wan ekj nich wieda kom, dan, jo, bloos mol oppjäwen, ekj mol bloos gonen daut doonen, waut ekj aul goot aun sie, un daut jeit soo väl bäta, nä? Soo, daut, I guess, daut es nich onbedinjt een schlajchtet Dinkj. Daut es bloos, daut jeft die dän Rum. Dan mol wada maklich woaren. Woo deist du daut dan? Schoolklaussen sent foaken, waut, 10 bat 12 Kjinja bennen? Jo, 12, 15, 20, 22. Wow, okay. Soo, woo deist du daut met de veschiedne Characters ooda Perseenlichkjeiten, waut Kjinja haben, wan dee uk veschieden lieren doonen un dee nämen Dinja veschieden opp. Un dee seenen Dinja soo veschieden. Woo kaust du daut met 22 Kjinja kontrollieren, uk wan dee bloos een System haben? Schauft daut fa eena, ooda es daut een Dinkj, waut eena noch wudd sellen unjasieekjen, seenen, woo kaun ekj daut aundasch doonen, daut Kjinja leichta lieren? Jo, doa spälen noch een Deel Dinja eene Roll, waut ekj erfoa. Ekj jleew, eemol es, mott wie, okay, wie motten kloa haben, wie haben veschiedne Charaktere, Perseenlichkjeiten. Manche Kjinja, oba manche Lierasch. Soo, un ekj jleew, doavon es fa mie daut emma een wichtja Punkt, daut de Kjinja veschiedne Perseenlichkjeiten en äare Tiet haben aus Lierasch, wan, nä, en de School, well ekj sajen. Wan, wie wellen mol sajen, du hast nu een Liera, waut doa sea perfektionistisch es. Un dan hast du oba een Kjint, waut nich perfektionistisch es. Dee twee, dee woaren sikj jeweenlich nich gaunz foadich. Ekj meen, dee woaren foadich, dee motten sikj lieren toop to schaufen. Jo. Oba daut well foaken schwoa woaren. Ooda omjedreit, du hast veleicht een Liera, waut veleicht nich soo sea neiw es. Un dan hast du een Kjint, waut oba aules sea krakjt leicht to doonen, nich? Daut es nu bloos een kjlienet Biespel. Un ekj jleew, doa mott wie ons kloa äwa sennen, aus Lierasch, es, okay, ekj mott doa dan mie proowen uttorakjen no de veschiedne Perseenlichkjeiten un proowen, daut ekj waut beeden kaun, oba ekj mott uk bie mie kloa äwa sennen, ekj kaun nich aule Kjinja aules beeden. Ekj kaun bloos daut Baste jäwen, waut ekj jrods kaun. Right. Un soo, woo deist du daut doamet schaufen? Ekj meen, eemol es sea wichtich, wiels fa mie es daut sea wichtich, daut ekj proow, de Kjinja waut to jäwen, waut dee nieschierich woaren. Okay. Un dan dän Wajch opptomoaken, daut uttofinjen. Daut, ekj hab väle Räakjenklaussen jejäft. Un doa es je daut soo, okay, daut es je von de School een bät väajäft, soo räakjent eena. Soo deit eena tooptalen, soo deit eena wajchnämen, soo deit eena deelen, soo deit eena Algebra, daut es je aule krakjt de Schräd väajäft. Un fa mie es daut emma sea wieetvoll, wan ekj daut see, de Kjinja finjen Wajch. Okay. Un ekj hab foaken Wäaj jefungen, hab ekj von Kjinja Wäaj jeseenen, woo dee Sachen aungonen. Un daut es fa mie soo faszinierend, wiels dan eenjemol hab ekj jeseenen, see hauden noch nie nich jewist, daut daut äwahaupt daut schauft. Un daut es je oba jäajlich, nich? Un dan wudd ekj to de Kjinja foaken sajen, un foaken es daut een langa Wajch. Dan wudd ekj sajen, hey, daut jeft noch een leichten Wajch. Soo, een Dinkj, woo du dee kaust, jleew ekj, aula bedeenen es, wan du dee latst exploren. Okay, jo. Un daut es nich soo eefach. Ekj meen, ekj weet daut fa mie aus Liera, daut es sea schwoa, de Kjinja loten, wan dan deist du eene jewesse Lien loosloten, nich? Un eena well oba, eena wudd veleicht daut Bilt haben, wie motten de Kjinja eene jewesse Kontroll, daut dee aula metkomen. Un ekj jleew, daut es oba krakjt daut Jäajendeel, wie brucken aus Liera leiden, daut dee hinjaraun komen, nich? Oba ekj hab foaken dit Bilt jebrukt, ekj jleich daut soo. Ekj hab met Liera eenjemol jerät un dee sajen, dee feelen sikj dan aul, saj ekj, na, ekj weet goanich, aus ekj dit werkjlich fein jenuach kaun toom unjarechten, ooda kaun ekj daut? Dan saj ekj, weetst waut, ekj jleew, ekj kaun sea väl bäta räakjnen aus de mieeschte Famieljenliera wudden haben kunt. Soo, waut es doa aunjegonen? Dee haben bloos ne Däa opjemoakt. Un dan saj ekj foaken to miene Liera un uk to mie selfst, ekj well haben, de Kjinja sellen wieda komen aus ekj sie, dan mott ekj ne Däa opmoaken. Dan mott ekj nich bloos krakjt väasajen, waut dee doonen sellen. Ekj mott ne Däa opmoaken un daut dee nieschierich woaren. Un daut kjenn wie ons, un daut es gaunz kloa, nich? Daut wan wie nu trigjkjikjen doonen, 50, 70 Joa trigj hia en de Darpa, ekj meen, väle Menschen wudden nich haben fein läsen kunt, soo aus daut ekj de Jeschicht kjan. Daut wia nich soo, aus daut, nich? Un oba de näakjste Generation es wieda jekomen, de näakjste es noch wieda jekomen, de näakjste noch wieda. Wiels doa sent Menschen, waut haben ne Däa opjemoakt. Un hia es emma Jeschichten von dän Liera hab ekj em Kopp. Dän eenen Liera, dee haft mie mol, daut es fa mie, dee haft een Unjascheet en mien Läwen jemoakt. Un ekj jleew emma, krakjt dän eenen, un ekj jleew, wie wudden aula, waut no School jegonen sent, wie wudden aula een Liera haben. Waut fa ons. Un wan eena trigjdenkjen deit, waut haft dee jedonen, dee haft ne Däa opjemoakt. Un ekj jleew, wan wie ons aus Liera doaropp konzentrieren, woo wie kjennen bloos de Däa opmoaken, daut de Kjinja doa nenn gonen, daut es ne Enlodunk. Komm hia derch dise Däa. Un dan jeit ne niee Welt op. Nich? Wan du daut kaust doonen, ekj jleew, dan hast du dee aule 22 opp dän Zuch bowen. Right. Oba daut es sea leicht jesajcht. Soo schwoa jedonen, de Praxis, dee es nich soo eefach aus daut, wiels doa sent sea väle Faktoren. Oba daut stemt mie, wan du vetalst, besonda von Räakjnen, daut wia fa mie een Dinkj en de School, waut ekj sea leicht frustrieet äwa wort, wan däm Wajch, woo daut foaken jesajcht woat, soo motst du daut doonen, ooda soo saust du daut doonen, dän bejriep ekj nich. Un dan kjeem ekj nich met. Un ekj jleew, wan ekj daut een kjlien bät aundasch haud kunt utfinjen, woo schauft daut fa mie, dan wudd ekj metjekomen sennen, wan een aundra Wajch jewast wia. Wan nu woa ekj daut noch mol aun, ekj jleich sea met Bliesteft un Papia to räakjnen. Wan ekj ieescht waut doo, wäajen miene Oabeit, instead of daut ekj een Phone näm, jleich ekj sea daut uttoräakjnen selfst. Wan daut helt mien Kopp fresch. Daut wan eena eemol Wajch finjt, waut schauft fa mie, daut daut schaufen deit, nich? Oba mie moakt daut sea väl Senn, wan eena daut soo wudd proowen. Ekj jleew, eena von de groote Fäla, wan ekj denkj doaraun, daut lieet eena äwa de Tiet. Soo, dan hab ekj daut uk jewist, ekj haud eena emma soo, aus ekj aunfunk to unjarechten, okay, nu sellen de Kjinja daut aula lieren un aul soo waut, oba ekj hab mie lota Tiet fa eene Froag jestalt un ekj froag uk aun de Liera, met waut ekj toop schaufen doo. Wäm es daut mol biejefollen, daut de Menschen daut selwje, to de selwje Tiet äwareen lieren sellen? Daut schauft nich. Daut es, de School, ekj kaun nich, wan ekj 22 Kjinja en de Klauss hab, ooda 12, ooda uk even 10, uk even fief, ekj kaun nich velangen, daut dee daut selwje woaren to de selwje Tiet lieren. Wan ekj wada bloos aun de Basis nogonen. Eenje Kjinja, dee lieren to gonen, wan dee 1,5 sent. Eenje lieren, wan dee 9 Moonat sent. Daut es een groota Unjascheet. Un wie sent oba soo oppjeräacht. Ey, mien Kjint es nu aul 1,5 Joa, daut jeit noch nich, waut jeit nu aun? Ooda, ekj hia foaken dit, mien Kjint jeit nu aul daut tweede Joa en de School, daut kaun noch nich soo fein läsen. Wan dee feine Liera haft, dee woat läsen lieren un daut woat aul, dee woat aul waut doa komen. Bloos daut brukt een bät Tiet. Un daut es aulawäajen soo. Ekj meen, ekj jleew, daut es bie ons aus Groote soo. De eena lieet soo leicht waut, de eena deit schwanda. Un däm eenen interessieet daut eene Sach, un däm aundren interessieet daut aundre Sach. Soo, du motst doamet räakjnen. Eenje Kjinja interessieet Räakjnen nich soo sea. Un dee fält daut oba, daut dee daut Grunträakjnen fein lieren. Soo, ekj jleew, eena mott dee Tiet jäwen un ekj jleew uk emma wada, sea wichtich, daut Kjint daut Jefeel jäwen, du kaust. Right. Daut es nich, jo, du motst rutfodren, nich? Eemol uk, waut saul ekj mol sajen? Du kaust nich bloos, okay, woa noch eemol aunfangen. Om daut ekj miene Jedanken kaun kloa kjrieen, waut ekj sajen well. Du kaust nich bloos daut Kjint emma lowen un sajen, du vesteist aules. Doa es ne feine Balance, waut du moaken motst tweschen trakjen un motivieren ooda lowen, daut du daut kaust, nich? Un ekj jleew, daut es een sea wichtjet Dinkj. Un besondasch, wan wie nu bloos wada opp ons Groote beziehen. Woo foaken, wan wie waut ieescht foadich han un wie waut fein jedonen han, woo foaken woa wie dan stell hoolen un sajen: "Dit hab ekj fein jedonen"? Daut wie ons selfst wudden aunerkjanen, daut hab ekj nich jekunt. Daut wie wudden een kjlienet Fast hieren äwa waut. Wie denkjen dan bloos noch aul daut, waut wie noch nich kjennen. Jo. Un ekj jleew, doa mott wie enne School sea no oppaussen, daut de Kjinja nich daut Jefeel kjrieen, dit mott ekj noch aula kjennen. Nä, daut mott uk Tiet sennen, om daut fieren, dit kaun ekj nich aul. Dit hab ekj nich jelieet. Un daut es je sea motivierend. Ekj meen, fa die selfst, wan du selfst sajchst: "Oh, wow, dit hab ekj nich jekunt", dan best äwarauscht, nä, hast daut jekunt, nich? Un oba ekj jleew, daut Schoolsystem es en sea väl soo enjestalt, emma, ekj wudd sajen, daut es en jewesset soo enjestalt. Bloos emma schuwen, schuwen, schuwen. Un daut es uk fein, ekj sie nich doajäajen. Oba ekj jleew, doa mott eene feine Balance jemoakt. Right. Ekj jleich, waut du von räden deist, von exploring, daut de Kjinja daut dolla dän Wajch lieren doonen. Ekj jleew, daut jeit trigj met waut du ieescht von räden deist. Soo väl Kjinja, wan dee han de Jeläajenheit jehaut, opp een Farmhoff opptowaussen. Met aule veschiedne Dinja, waut doa aunjegonen sent. Dee han jelieet to exploring, dee han jelieet Dinja uttofiguren von kjlien opp. Met Tieren toop, ooda veleicht haft Papa waut repaired, met Tools, ooda met irjent waut buen. Doa han dee jelieet aul äa Brain soo auntostalen, daut dit es eene Herutfoderunk un waut von Wajch kaun ekj finjen, daut to doonen. Nich, wua es de Instruction Manual toom läsen, woo mott daut jedonen, un dan gonen doo ekj daut, nich? Oba daut de Vestaunt opplift, toom, woo kaun ekj daut doonen? Un dan daut doa emma Rum blift, toom, woo kaun ekj daut bäta doonen? Okay, nu hab ekj daut, dit jelieet, okay, woo kaun ekj veleicht näakjstet Mol dit Dinkj kjarta moaken, ooda jan Dinkj bäta doonen, daut et nich soo väl Tiet brucken deit. Daut et eefach een gaunza Prozess es von, woo should I say, efficiency. Oba daut eemol von nuscht aunfangt, un du moakst die Idee, un dan proowst du daut, wan et nich schauft, dan sitst du, waut schauft nich, un dan, waut kaun ekj aundasch doonen, wan et schauft, dan best du aul dän Staup wieda jekomen. Dan hast du met dien Brain aul jesajcht, ekj kaun daut utfiguren, nich? Instead of daut du bloos waut utwendich lieren deist un dan jessen deist du daut. Jo, du, wan du daut sajchst, mie felt doa noch een Dinkj bie, waut ekj jleew, waut wie nich foaken jenuach, nich aus erwachsene Menschen doonen, oba nich enne School besondasch. Ekj jleew, wie doonen daut nich, wie doonen Fäla nich aunerkjanen un dee, wie mol sajen, dee, woo saul ekj mol sajen, Fäla mol fieren. Nu hab wie een Fäla jemoakt. Wan wie mol een bät een kjlienet Kjint nämen. Daut es sea interessaunt, wan eena daut beobachten deit. Wan een kjlienet Kjint aunfangt opptowaussen, un wie sajen, daut es 1,5 Joa, kaun daut gonen, ooda soo waut es daut. Daut es sea interessaunt, wan dee aunfangt lieren to gonen. Dee stelpt om, un dee stelpt om, un dee stelpt om. Un dee woaren nich doll äwa sikj selfst. Right. Un daut deit, un wan ekj dan noch een aundret Biespel näm, wan dien Kjint wudd beobachten, wan dee Klotz buen deit, dan buat dee een Torm. Un dan mol eemol stelpt daut gaunze Dinkj om, un dee sett un bewundat daut. Nu es dee omjestelpt, nä? Un dan buat dee fresch. Un dan, aus dee wada jewesset, dan mol eemol hastich, haft aul näajenmol dän Torm jebuat un stelpt jiedet Mol, mol eemol sett hee daut siene Mäw doa emma jäajen jajcht, nä? Un fa een Kjint es daut soo, oh, nu weet ekj, waut daut deit, daut deit miene Mäw. Soo dee, un dan es dee, nu haft dee eene Ensecht jekjräajen. Dit es waut es, nu haft dee dän Fäla jemoakt. Waut ekj sajen well es, wie wudden wieda een Fäla kritisieren. Ah, dit haudst du nich sullt doonen. Un besondasch enne School, dan moak wie ons schmock een roodet X. Dit es aula oajch. Enne Städ, un ekj wudd foaken to miene Schoolkjinja, waut dee veleicht, ekj weet nich, aus ekj dan aul dee Strategie brucken deed, oba ekj wudd sea, sea väl, ekj wudd, wan dee een Examen deeden, dan wudd ekj aunteekjnen, bloos waut dee rajcht jemoakt hauden. Nich waut dee oajch jemoakt hauden. Ekj weet nich, aus daut bie die jebrukt haft. Kaun maun nich trigjdenkjen. Ekj hab daut väl, väl, väl jebrukt. Ekj bloos daut rajcht wudd aunteekjnen un dan, wan ekj dan de Bläda trigjjeef, dan kjikj ekj mie aun un sajen see, waut hast nu, wuarom hab ekj kjeene Fäla jemoakt, ooda wuarom hab ekj dan nich 100 Prozent? Dan saj ekj, du saust nu ieescht mol kjikjen, waut du aul vestonen hast. Un ekj hab mie daut jemoakt, wua de Fäla sent. Un dan dee woa wie noch wada fresch schaufen, doa woa wie noch fresch aun schaufen. Oba waut ekj sajen well, wie motten de Fäla ruthäwen, daut dee doa sent. Oba ekj jleew, dee mott wie aus eene Jeläajenheit brucken, toom waut Nieet to entdakjen. Enne Städ, oh, I messed up. Nu hab ekj waut oajch jedonen. Un ekj jleew, daut Konzept wudd, wan ekj mie daut väastalen doo, wan wie daut kunnen enne Schoolen brucken, wan wie daut kunnen, de Fäla aus een Prozess toom lieren. Oba fa ons sent Fäla, wie brucken dee too sea aus een Dinkj toom ons beschämen aun sikj. Un een Fäla es je oba toom lieren. Daut es, een Fäla es je doa toom, dee haft je die, dee sajcht je die, okay, hey, dit es bloos een Wajch, woo daut nich schauft. Daut es je nich, nu hast du mol waut Grootet, Orrajchtet jedonen. No, dit es een Wajch, woo daut nich schauft. Un daut es mie daut Wichtichste, es, ekj wudd sea, sea väl enne Schoolen, un ekj weet, daut onse Liera doonen daut uk. Wie brucken de Fäla dolla aus eene Rechtlinie, woo mott wie daut näakjste hangonen. Okay. Enne Städ brucken aus een bät soo, nu hast du waut orrajcht jedonen. Nu kjikj mol, waut orrajcht du hia best. Jo. Daut es, waut ekj meen. Jo. Un ekj jleew, väle Kjinja haben derch de Joaren uk daut Jefeel jekjräajen von de Schoolen veleicht. Un daut haft veleicht fa uk groot eene negative Enstalunk jejäft, nich? Wäajen wan du bloos emma kjrichst jesajcht, waut fa Fäla du moakst, ekj meen, wan du emma dän rooden Hoaken doa sitst, un daut es noch soo root, de Dach soo schmock, jo, nich? Jo. Un daut uk werkjlich to seenen es, daut es de Fäla. Ekj jleew, wan wie daut emma bloos seenen, du kjemst bie dän Punkt, miene Kjinja komen bie dän Punkt, dee woaren mootloos. Un ekj hab daut von Kjinja jehieet, dee sajen eefach, ekj kaun eefach nuscht rajcht doonen. Un daut es aul too sea trainieet doa jeworden, bloos aules rut to häwen, waut je orrajcht es, nich? Daut felt mie hia bie von, wan daut wie vetalen deeden, daut jleew ekj henjt doamet toop. Un eene von de Dinja, waut ekj mie äwen mott aus Liera un uk aus Papa, nich? Un even fa sikj selfst em perseenlichen Läwen, right, es, Fäla sent doa toom lieren, dee sent nich doa toom sikj beschämen ooda beschuljen. Jo, daut es bloos noch een Wajch, woo daut nich woat schaufen. I mean, du best successful jewast en een Wajch finjen, woo daut nich schauft. Jo, un trigj, ekj denkj aun daut kjliene Biespel von de Klotz, woo dee emma aunstalen. Daut sitt soo schmock, wan een Kjint daut dan ieescht to seenen kjricht, waut es, dän Dach eene niee Welt open, dee freit sikj. Un waut, okay, daut es nu 2 Joa, un waut dee 10 Joa, dee sett un kjikjt, daut Kjinja waut jeseenen haben. Daut, dee schämt sikj, nich? Jo. Daut, wie haben daut soo, ooda wie haben daut soo enjeprägt, daut toom schämen. Un dan, ekj saj daut emma en de Klauss, wan wie dan, ekj deel eene Oabeit ut. Okay, wie haben eene Prüfung jeschräwen un dan haft irjentwäa 50 Prozent. Oh, dan aula, weetst du, dee sett dan un kjikjt un schämt sikj. Un ekj weet, ekj hab dan ieescht mol jesajcht, daut es nich mea toom schämen. Daut es, wan du eene 50 hast, wan du die aunjestrenjt hast, du hast jeprooft, du hast een Deel jelieet. Un oba dit wiest die, du best noch nich gaunz bat doa, wua du hankomen west. Wie kjennen doa bloos aun schaufen. Un ekj wudd dan sea leicht aul, daut deit je dan soo, dee Kjinja, waut enne Klauss sitten, waut eene huage Noot haben, dee feelen nich mea soo, oh, ekj hab jebut. Un dee, waut eene läaje Noot haben, dee schämen sikj. Right. Un ekj wudd daut dan sea leicht, ekj weet, ekj haud opp eene Sauz, haud ekj met Schoolkjinja soo staut, un doa dreid ekj daut hastich om, ekj säd, weetst du waut, daut jehieet sikj nich, bloos to kjikjen, waut fa Noten wie haben. Nu, wie motten kjikjen, wua sto wie, waut hab ekj jelieet un waut fält mie noch. Un uk, wie motten doaräwa honest sennen, ooda jo, oprechtich sennen, okay, weetst du waut, dit Fach es fa mie schwoa, hia sie ekj noch nich soo wiet. Ekj woa noch bat doa komen, wan du bat doa best, daut es fein, oba ekj sie noch nich gaunz soo wiet. Right. Oba nich daut aunnämen aus, jo, kloa, wan du nich aum Rom jejäft hast, diene Oabeit, un dan du noch to sennen un sikj freien, eene schlajchte Noot haben, no, nich soo. Ekj meen, bloos wan du die aunjestrenjt hast, wan daut sikj jrods soo sea frustrierend fa een Kjint, wan du die aunjestrenjt hast un du hast dan soone schlajchte Noot un du schienst soo, du kaust daut nich. Jo. Dan jrods es de Tiet toom Soo, wua lia wie ons daut? Von Kjinja bat groot, daut wie ons schämen äwa Fäla. Instead of daut wie ons freien, wan wie ieescht de Solution jefungen haben. Ekj hab mie de Froag aul foaken jefroacht. Ekj hab daut aul foaken nojedocht. Wua en aule Welt wie ons daut aunlieren, daut wie ons äwa aules schämen motten. Ekj weet daut nich, oba daut fangt, I mean, okay, doa sent, jleew ekj, jewesse Sätz, waut wie soo väl brucken. Soo mott daut nich. Ooda daut es toom schämen. Daut saj wie uk soo väl, besonda en onse Kultua, wie sajen soo väl, daut es toom schämen. Jo. Un waut fa Satz wudd mie noch enfaulen, waut wie soo väl brucken, waut dit, jleew ekj, un de Kjinja trainieet, wan de Kjinja hieren daut nich, soo mott daut nich. Oh, soo haudst du nich sullt. Daut wudd, jo, een Satz sennen, waut wie väl brucken. Un ekj jleew, wan wie eene lange Rieej kjennen moaken. Un ekj jleew, wan wie dee Dinja kjennen ut ons Wortschatz rut, daut dee doa nich bennen wieren, leewa enne Städ sajen, soo mott daut nich, woo wudd wie daut näakjste Mol aundasch kjennen doonen? Jo, weet nich. Jo. Jo, oba daut moakt Senn. Soo, dit haft nu nich met Schult to doonen, oba et es een Dinkj, waut mie soo oppkjemt, aus woo du vetalen deist, woo kloa du diene Jedanken utdrekjen deist. Ekj sie nieschierich, woo deist du daut? Like, deist du sea väl schriewen un toom diene Jedanken kloa moaken? denkjen äwa, woo du west Dinja rutbrinjen, wuarom sent Dinja soo aus dee sent, daut, ooda, jo, passieet daut aula en dien Kopp? Ekj jleew, ekj sie noch nich enjeworden, wan du daut soo vernämen deist. Oba ekj weet goanich mea, waut ekj wudd sajen kjennen, daut ekj, okay, ekj läs sea väl. Okay. Un jo, een Poat wie schriew ekj uk väle Sachen. Oba ekj jleew, eene von de Dinja, waut ekj, jleew ekj, enwoaren doo, un ekj jleew, du deist daut veleicht bloos bestädjen, dan doo ekj, es, du woascht, wan du jieda Dach met soone Sachen schaufst, du woascht een Expert doarenn, nich? Soo, ekj jleew, ekj hab derch soo väl Erfoarunk, derch väl Läsen un derch väl eefach Beobachten, jleew ekj, saj ekj daut, un ekj jleew, dan sent de Jedanken doch woll jewess organisieet. Ekj weet nich, waut ekj, daut, aus ekj mie selfst soo feel, daut ekj de Jedanken soo kloa rutbrinjen doo, oba ekj jleew, daut woat doch woll doa eene Roll spälen. Wiels wan du irjentwaut die soo secha feelen deist, un I mean, daut sent dise Dinja, jrods dee, wiels ekj doa stendich äwa läsen doo un äwa uk horchen un uk äwa studieren un dan uk enne School daut beobachten, woo daut schaufen deit, jleew ekj, moaken väle Dinja Senn. Jo. Ekj weet nich, aus ekj de Froag, no, daut es goot. Ekj sie bloos nieschierich, jo. Waut es dise, wan et kjemt, Menschen wudden mea von dit wellen weeten, daut es just de gaunze educational system un woo Kjinja schaufen, dan sent doa irjent Schriewa ooda Bieekja, waut du wurscht sajen, waut doa sea fein sent to läsen, daut du wurscht eene bätre Erkjantnis kjrieen von dise Dinja. Jo, doa sent sea, sea feine Resources, waut eena brucken kaun. Ekj wudd nu mau, et es nu jrods em Kopp, wudd ekj nich soo hastich reed han, waut von dee, wäajen ekj jleew, daut es een bät doa, waut du ut best. Es, ekj jleew sea, sea, et es, waut mie sea faszinieren deit, es krakjt dit, okay, Neuroscience. Soo, wan die daut interessieet, mie interessieet daut sea, sea, woo sikj daut Vestaunt entwekjlen deit. Okay. Von de Kjinja no bat Jugendliche. Daut es een Dinkj, waut mie sea interessieet. Oba daut es fa väle Menschen nich interessaunt. Daut es daut nich soo wichtich, woo sikj daut, mie es daut krakjt soo, woo entwekjelt sikj daut Vestaunt? Un woo spälen dise, aul dise Dinja, waut wie vetalt haben, woo spälen dee sikj doa nenn? Soo, ekj läs väl äwa daut, I mean, doa sent sea bekaunde Schriewasch, ekj jleew nich, woo heeten dee, dise waut, mau jleewen, woo dis Schriewa heet noch mol wada. Waut nu sea bekaunt es, Neuroscientist. Jlikj dee sea to läsen. Bah, mie es de Autor wajch, daut es funny. Miene, wie räden dise Wäakj von, ekj hab emma een Nomen fa een Buak, I mean, een Autor fa een Buak un ekj emma een Schriewa fa een Leet. Un nu hab ekj dee hia nich parat, daut es funny. Jo. Oba daut es eent, un dan, ekj läs sea, sea väl äwa Parenting. Daut es woo met diene ieejne Kjinja omtogonen. Un daut es, jleew ekj, fa mie moakt daut de Uagen sea wiet op, wiels ekj daut dan vebinjen kaun von de Tus, met aus Elren, dan de School un woo dee beid sikj vebinjen. Wiels ekj jleew, sea foaken, daut es eene sea groote Kluft tweschen daut. De Elren doonen een Dinkj un de Liera doonen een Dinkj un väle von de Sachen vebinjen sikj, jleew ekj, nich. Soo, daut es een Area, waut ekj sea, ekj wudd sea toroden, nich, daut Menschen äwa, daut dee wudden läsen, woo uk daut Hoat, em Hoat vom Kjint to gonen. Daut, un dan de aundre Sied es je dan gaunz, waut ekj uk väl leicht läsen, es je daut aules, waut Schoolen aunbelangt. Daut es waut wie aus Liera met daut to schaufen. Soo, daut sent eejentlich de dree Dinja, waut ekj wudd sea läsen, oba ekj jleew, von miene, waut mie daut dollste faszinieren deit, es woo daut Vestaunt sikj entwekjelt. Aulsoo de gaunze Entwekjlunk von kjlien aun. Daut es aul von Baby aun un dan woo daut sikj dan entwekjlen deit. Soo, ekj kaun werkjlich die lota waut Titel schekjen un uk waut Autoren, waut ekj läsen doo, waut ekj wudd empfehlen fa Menschen to läsen. Jo. Oba doa hab ekj hia nu, ekj meen, ekj kaun die een fuaz een bät sajen, waut ekj jeläst hab, waut ekj saj jlikj, oba daut ekj nu wudd sajen, krakjt dit ooda daut spezifisch, wudd ekj nu nich hastich sajen kjennen. Jo. Soo, bloos noch een Dinkj, wan wie hia en onse Community nenkjikjen doonen. Ekj jleew, wie sent jesäajent, daut wie dise Privatschoolen haben, wua krakjt de Bibel noch met enbetrocken woat. Daut Kjinja een feinen Wajchwiesa metkjrieen fa äa Läwen. Wie haben hia soo väl veschiedne Schoolen mank de Dietsche. Wurscht du sajen, doa sent Dinja, waut fält to veendren, waut wie veleicht too lang nich jekjikjt haben, jekjikjt han, waut nu werkjlich Senn moaken, daut wie dit doonen? Un wan jo, waut wurscht du sajen, wudd daut jratste Dinkj sennen, waut mol fält, waut nu wudd fälen, change to moaken, nich? Mank onse dietsche Schoolen. Jo, ekj tal daut uk aus een groota Säajen aun, daut wie kjennen de School nu han. Un ekj weet, waut foaken, waut doa, wan wie von buten de Norechten hieren, dan hia wie soo väl, woo daut Schoolsystem es un woo kaput un woo krank daut es. Un ekj jleew, wie motten daut oba kloa moaken, daut es eene Sach, waut de Rejierungsschoolen sent, un daut es eene Sach, waut de Privatschoolen sent. Right. Daut sent twee veschiedne Dinja. Un ekj jleew, dän Säajen mott wie nich wajchschmieten, wäajen daut es een Säajen, wäajen doa, wua onse Kommunität vondoag es, ekj jleew, wie kjennen sajen, daut jratste Poat kjemt von de Schoolen häa. Daut es daut, waut wie vondoag han, daut es eefach een Poat von daut. Oba jo, doa sent groote Dinja, waut doa fälen to endren. Un eent es, ekj jleew, ons jeit daut soo scheen, onsen Kopp met disen Saut aunstäakjen, soo aus een Strauss daut jlikjt, een Avestruz, dee jlikjt daut, wan dee beleidicht es, jlikjt dee sikj dän Kopp em Saut aunstäakjen un soo doonen aus wan nuscht es. Un ekj jleew, eent von de Dinja es, wie komen en eene Tiet nenn von de AI, daut es Intelligence Artificielle. Aha, jo. Un ekj jleew nich, daut wie ons gaunz bewusst doaräwa sent. Un ekj jleew, wie doonen een bät soo, wie wellen daut bloos soo han, daut jeft et nich. Besonda en de School, nich? Wie wellen ons bloos soo doonen, daut jeft et nich. Un dan wellen wie bloos soo schaufen, aus waut wie nie jeschauft han, un dan wellen wie ons soo doonen, daut woat schaufen. Ekj jleew, daut es eent von de Dinja, wua wie ons motten, kjeena weet, waut daut brinjt. Kjeena weet krakjt, wua hilt daut han. Oba ekj jleew, ons es daut aula gaunz kloa, daut es een Dinkj, wua wie motten ons Jedanken äwa moaken, un wie kjennen ons nich dän Kopp em Saut aunstäakjen. Wie motten Jedanken äwa moaken, waut woat daut en de Schoolen brinjen. Wäajen de Kjinja brucken vondoag waut, dee woaren en de Tookunft waut aundret brucken aus waut wie jebrukt han. Wie läwen en dee Tiet, wua wie ons aules met Information aunlieren musten. Nu vondoag woat daut, daut kjemt doa noch aun, wua daut goanich mea needich es. Soo väle Dinja, dee woaren automatisch obsoletos woaren, en Spaunisch, daut es onneedich. Dee woaren automatisch. Soo, daut es een Dinkj, oba ekj hab nich eene Auntwuat doaräwa, woo daut krakjt loten deit. Ekj weet bloos soo, daut es een Dinkj, wua wie woaren ons motten Jedanken äwa moaken aus Schoolen. Un noch een Dinkj, waut ekj seenen doo, un daut es bloos eene gaunz perseenelje Aunsecht, ooda Aunsecht, waut ekj hab, es, wie han hia een Deel dietsche Schoolen un wie sträwen aula no daut selwje Ziel. Un ekj wunda foaken, waut wie wudden erreichen, wan wie daut bloos mol toop deeden. Enne Städ aula auleen. Jieda eena deit, ekj räd dan noch mol, un daut es een groota Säajen, daut wie daut kjennen. Wie schaufen met jewesse Schoolen uk toop, nich? Daut es, wie han mol, daut wie ons uk nich soo foaken, oba daut kjemt mol väa, daut wie ons mol jetroffen han aus Schoolleidasch, mol vetalen. Un daut es soo interessaunt. Jieda eena haft siene Stap doa un wie kjikjen, wie schaufen aula fa de Omjäajent, wie wellen fa dise Kommunität schaufen, oba jieda eena deit daut apoat un haft siene ieejne Trubbels, un daut sent oba deselwje Trubbels. Okay. Un eenjemol denkj ekj soo, wie han aula daut selwje Ziel, doa sent waut veschiedne Dinja, waut wie denkjen. De eena jleeft, dit es met wichtja aus dit, de aundra jleeft, daut es wichtja, de aundra wudd jleewen, dit sull wie soo doonen, de aundra wudd soo, oba ekj jleew, waut ekj seenen doo, wie han aula daut selwje Ziel. Wie wellen de Kjinja eene feine School jäwen, un wie wellen, daut dee Generation, waut doa oppwausst, daut daut kaun eene Generation sennen, waut werkjlich een Säajen es, oba uk waut doa wieda kjemt. Right. Wieda kjemt opp väle veschiedne Areas. Nich bloos em Jeistlichen, wan wie daut aul räden von de christliche Schoolen. Un ekj jleew, eenjemol, wie han hia, ekj weet, jiede School haft sea väle, sea feine, stoakje Lierasch. Un sent sea, sea feine Schoolleidasch. Un ekj jleew, eenjemol, wie wudden bäta beschekjen kjennen, wan wie jewesse Dinja toop deeden. Daut es nu nich jemeent, daut wie aules äwareen motten doonen, oba daut jeft soone Models, wan, aus ekj mol bekjikjen deed von aundre Städa, wua sikj eefach Communidades toop jestonen han, uk wan dee veschiedne Kjoakjen wudden han, dee han veschiedne Dinja, waut dee veschieden doonen, oba bie de Schoolen han dee sikj berät, daut doo wie toop, wiels ekj saj, de Kjinja, waut ekj vondoag unjarechten doo, dee woaren morjen en dise Kommunität sennen. Dee sent nich bie mie. Soo, ekj kaun nich egoistisch sennen, ekj woa dee nu soo reed moaken aus ekj well, wiels ekj moak dee nich fa mie reed, ekj moak dee fa de Tookunft, fa de Jesellschoft reed, nich? Soo, oba daut es eene gaunz perseenelje Aunsecht. Ekj weet uk nich, woo soon krakjt, woo ekj mie soon Projekt wudd väastalen, oba ekj wudd eenjemol jleewen, wie han soo väl Krauft dan, ekj jleew, wie wudden väle Sachen, wudd wie väl dolla beschekjen kjennen en de Schoolen, wan wie nich aula eenzeln. Daut deeden wie. Wie motten je aula, wan see sajen, wie motten, en Spaunisch sajcht eena mol, reinventar la rueda, nich? Daut es, wie motten ons daut Rad aula selfst entdakjen fresch. Un wan eena, wie wudden daut toop kjennen, nich? Oba woo daut krakjt loten wudd, weet ekj nich. Daut es eene perseenelje Aunsecht. Soo, daut sent waut von de Dinja, waut ekj seenen kaun un waut wie wudden kjennen schaufen. Na, de latste interessieet mie besonda. Ekj wunda, waut fa een Resultat daut wudd jäwen hia en de Community, wan eena mol kunn soo daut schaufen toop. Soo aus du sajchst, daut wie toop Fäla moaken, dan beschekj wie väl bosja. Aus wan jieda School fa sikj apoat de Fäla emma wada moakt, dan blift daut een bät henjen, nich? Dan beschekjt daut väl sachta. Un ekj jleew, wie oprappen, noch een Dinkj, waut ekj wudd jleichen to weeten, woo kjennen Menschen Schoolen bäta unjastetten? Daut Schoolen bäta wausen kjennen. Wan wie doa nich kjikjen, dan, okay, jo, wie tolen Schooljelt un aul daut. Oba ekj jleew, daut es eene groote Mission, waut wie veleicht nich jenuach äwadenkjen doonen. De Liera besonda. Un veleicht es eena nich dankboa jenuach. Ekj sie veleicht nich dankboa jenuach jewast fa de Liera, waut ekj jehaut hab. Wan, sure, dee haben äare Fäla jemoakt, oba ekj hab miene Fäla jemoakt. Un dee haben äa Bastet jeprooft. Un doa sie ekj dankboa fa, oba woo kjennen Menschen Schoolen unjastetten? Daut dee daut leichta es. Waut wurscht du sajen, hastich? Ekj jleew, daut jeit beid Wäaj. Wie kjennen Schoolen, Elren unjastetten un wie kjennen Elren Schoolen unjastetten. Ekj jleew, daut jeit beid Wäaj. Un ekj jleew, daut, soo aus ekj ieescht aul säd, ekj jleew, daut es sea väl eene groote Kluft doatweschen. De Elren weeten nich krakjt, waut de Liera doonen, de Liera weeten nich krakjt, waut tus es. Un kloa, wan de twee Parties nich aun sikj weeten, dan passieet een Deel Missvestentnis. Disa jleeft, disa sajcht, jana docht, un dan passieren soo väl Dinja. Un ekj jleew, wie sent sea soo, okay, von, wie motten sajen, von tus ut. De Elren sent soo enjestalt, ekj brinj mien Kjint no School, soo, nu es diene Oppgow. Un daut es oba nich soo. Daut es nich bloos de School äare Oppgow, nu dit to doonen. De School haft äare Oppgow, oba de Elren haben uk äare. Un ekj jleew, wie sellen seenen, un daut froag ekj mie noch emma, woo wie daut wudden kjennen doonen, oba ekj jleew, wie sellen seenen, woo wie kjennen dise, doa eene sea, sea stoakje Brigj äwabuen, daut doa nich eene Kluft tweschen wia, daut de Elren met de School vebungen wieren un de School met de Elren, un foljendessen, wan de School met de Elren vebungen es, es dee met de Omjäwunk vebungen. Un ekj jleew, foaken, wie sent aus Schoolen too isolieet. Daut well sajen, wie sent too sea, jetzt wie doonen onse Sach, oba en Werkjlichkjeit, ekj jleew, wie sellen ons doa väl dolla Jedanken moaken. Okay, waut mott wie hia doonen, om daut daut hia soo endat, nich? Un ekj weet noch nich mea, woo daut krakjt woat utloten, oba ekj jleew, wie motten kloa moaken, daut doa bätre un mea Kommunikation es. Ekj laus latst een Varsch, dee sajcht, du jefst nich een Tändokta de Schult, fa daut diene Täne vefält sent. Du hast die veleicht nich de Täne jebarscht, ooda waut weet ekj nich, hast veleicht too väl Zucka jejäten, ekj weet nich krakjt waut. Un krakjt soo es daut en Schoolen uk. Du kaust nich de School de Schult jäwen, wan een Kjint nich aules jelieet haft, waut et saul, wäajen daut Kjint mott uk selfst wellen. Eemol, de Elren motten selfst wellen. Doa mott een Interesse sennen, jo, de School mott äare Roll spälen, daut daut waut doa komen kaun, nich? Daut sent beid Sieden. Un krakjt soo omjedreit uk. De Elren kjennen nich von de School, oba ekj jleew nich, daut de Schoolen von de Elren kjennen omjedreit velangen. Daut mott een beidsiedjet Spell sennen. Un ekj feel soo, ekj hab, aus Direktor hab ekj daut soo foaken jefeelt irjentwoo, okay, doa es dus een bät enne Waunt. Ekj feel mie foaken soo, okay, nu räd ekj met de Elren, un dee haben dise Ideeen un soo un soo, un de School, okay, wie haben dise Ideeen. Dee sent, jleew ekj, beid jlikj, dee sent beid fein, un ekj jleew, ekj wudd emma soo jefeelt haben bie mie aus Liera aul, ekj wudd daut sea, sea väl jeräakjent haben, wan de Elren wieren väl foaken met mie en Kontakt jekomen. Oba nu omjedreit, aus Voda wudd ekj soo jleewen, wuarom wudden de Liera nich mol en Kontakt met mie komen? Okay? Soo, doa sent twee Sieden. Un ekj jleew, wie sellen irjentwoo daut opmoaken, daut wie de Sieden beid deeden. Un dan uk, un ekj jleew, daut es doa sea, sea wichtich, daut wie nich toopkomen toom bloos äwa School räden. Daut es eefach, daut de Liera un de Elren sikj kjanen lieren. Daut doa eene Vebinjunk häajestalt woat. Daut moakt fuaz väl mea Senn, wäajen ekj saj emma, wie aus Liera, wie sent aunjenomen von de Elren, de gaunz wieetvollste to bedeenen. Wan de Kjinja, daut es daut wieetvollste, waut de Elren haben. Soo daut to bedeenen un doamet to schaufen, daut haben see aunjenomen. Soo, wie kjennen daut nich, wan wie doa eene groote Waunt, nich eene Waunt tweschen, oba doa es een, Wan doa nich, wan doa dis communication gap es, daut schauft nich. Soo, ekj saj mau, woo kjenn wie daut doonen? Soo, ekj jleew, wan du froagst, woo kjenn wie bäta de Schoolen unjastetten? Well, Kontakt oppmoaken. Un daut es okay, en dien Faul, du best nich enne School, oba sieekj Kontakt met Liera, met Schoolen, wan du kaust foaken met de Oabeit, waut du hast, veleicht väle Dinja seenen un een Liera jeit dan de Welt opp, ah, kjikj mol, aun dit haud ekj nich jedocht. Un soo, ekj ha lota Tiet, haud mol aul ea mol met wäm toop dol jesat un äwa bloos aundre Dinja vetalt un dan mott ekj wada aun, oh, kjikj mol, dit ha wie hia en onse Kommunität un ekj aus School, aulsoo ekj aus Liera, ekj schauf nich gaunz dee Wajch, ekj schauf met aundasch. Soo, daut jleew ekj wudd sea fein sennen. Un dan, un ekj jleew, dan mott wie uk, ekj jleew, doa wudden dan väle, väle Froagen jeleest woaren äwa Schoolen. Doa sent väle Froagen, un daut woat eena besonda en de vondoagsche Tiet. Jo. Daut es uk soo. Wie horchen de soziale Medien un hia wie bloos, okay, wäa dee sajcht, jenuach horcht, dee woat hieren, okay, dan steit de Menschen en äare Schoolen, Kjinja aula ut de Schoolen rut. Un dan saj wie, veleicht hia es Teacher, oh, nu mott wie uk, nu mott wie uk aul, nu mott wie aula Homeschooling, wan, weetst, nu es daut aula ut. Un ekj jleew, doa sent, mott wie kloa moaken, waut es waut. Un uk kloa moaken, okay, wäm fält waut. Un doamet saj ekj nu nich, daut dee nich mott Homeschooling haben ooda dit. Bloos, daut es nich eene Kommunikation. Ekj jleew, daut es nich jenuach Kommunikation, daut haft 30 Joa jefält. Un ekj jleew, wan wie trigjgonen no onse Väafoaren, waut de äare Schoolen jewast sent, es emma de Darpschool, nich? Daut wia jlikj een bät soo, nich? Okay, nu schekj wie dee no de School, doa es de Liera, un nu weet dee met dee, un nu kjemt dee no Hus, nu sent wie hia. Soo, daut sent twee veschiedne Welten, un daut sellen oba niemols twee veschiedne Welten sennen. Daut saul sikj aula toop veflajchten, wan daut, waut wie hia lieren, daut kjennen dee hia brucken. Un daut, waut dee hia lieren, daut kjennen dee hia brucken. Right. Un daut, waut dee hia doonen, daut kjennen dee hia aunwenjen. Un soo, daut saul, wan ekj saj, nu räd ekj, jleew ekj, aul soo, no, no, daut moakt, run, oba daut moakt een Deel Senn. Un ekj haud daut never soo kloa jeseenen aus daut, oba mie moakt daut soo väl Senn. Daut wudd veleicht eent von de jratste Dinja sennen, ooda waut, een Dinkj, waut de jratste Unjascheet wudd moaken. Wan eena krakjt de Brigj mol kaun buen, soo aus du sajchst. Jo, ekj woa emma aun, woo skeptisch wie sent. Daut es soo väl Skepticism äwa Schoolen. Daut, jo, de Elren komen een bät soo, oba daut wundat mie uk, ekj mol, wan ekj een framden Mensch, ekj brinj dee miene Kjinja, un soo aus du unjarechten. Ekj woa skeptisch sennen, aus du daut woascht rajcht doonen. Un aules, waut du woascht doonen, woat mie soo loten, wanea woat daut nu woll? Right. Waut woat rajcht sennen, waut woat träfen? Okay. Un, jo, un ekj kaun daut vestonen, daut es wua de Elren doa aunkomen. Dee komen doa met soo aun, kaun ekj secha sennen, daut du woascht daut Baste wellen fa mien Kjint, nich? Un dan jeft daut Skepticism un wie weeten, waut Skepticism deit. Daut jeft een Deel, dan Jeschichten, un dan fangen wie met jan äwa aun to vetalen met disen, un dan fangen wie ons to wundren, waut es hia, un dan denkjen wie ons neue Jeschichten ut. Un dan steit wie no de School gonen un sajen, hey, ekj hab eene Froag äwa dit, ooda waut es dit, ooda woo schaufst du met, ooda woo kaun ekj die halpen? Right. Mie haben väle Elren jefroacht, woo kaun ekj mien Kjint bäta halpen? Okay, well, ekj kjan daut Kjint nu aul, ekj weet, waut hia enne School es, wan dee dit es. Nich? Okay, jo. Ekj hab foaken een Biespel jesajcht, okay, Elren sajen mie, woo kaun ekj daut Kjint halpen? Un dan saj ekj, weetst du waut, dien Kjint es nich groots enne Phase benn, wua daut, waut hia Faul es. Jeff dän tus bloos Tiet toom spälen, saj nuscht. Nä, oba dee saul noch mea lieren, dee saul dit un daut. Dee woat. Jeff dän Tiet. Ekj woa mie dan kjemmren enne School. Jeff dän tus bloos mol Tiet, daut dee nich brukt emma aunjespaund sennen. Ooda omjedreit. Ekj jleew, jie wudden kjennen veleicht dän met dit bät extra unjastetten, daut dän daut leichta felt, ooda waut emma. Oba du motst bloos de Brigj buen, unjarenaunda met de Elren to vetalen un met de Lierasch, nich? Von beid, daut es von beid Sieden, saj ekj. Daut es nich bloos de eene, nich de aundre. Doa haben beid Sieden, waut du wudden ons schaufen kjennen. Jo. No, daut moakt Senn. Jo. Hast du noch Punkten? No, ekj wudd sajen, wie, ekj, jo, bedank die fa aunkomen. Jo, daut wia soo, haft mie Uagen soo opjemoakt, ekj saj, feine Information. Un na jo, von miene Sied uk välmol dankscheen fa de Tiet nämen, fa aunkomen. Ekj hop, daut kaun een Deel Menschen de Uagen wada opmoaken äwa School. Well, dankscheen fa mie jehaut. Daut es een Dinkj, waut ekj aule Dach doo. Un een Dinkj, waut ekj sea, sea apasionado sie. Daut jleew ekj, hia uk hia, wan ekj hia vetalen, daut ekj, daut well nich opphieren, nich? Ekj sie sea, sea motiviert, ooda nich, passionate äwa daut. Un ekj jleew uk, woo kaun eena de Sachen bäta aunfoten, nich? Daut es eena haft derch de Joaren väle Dinja enne School jedonen, wua eena soo denkjt von de Dach, wow, daut es een, un daut haud, un daut wia een, eena deit sikj aunkloagen, nä, Fäla, nich? Oba daut es eena haft väle Dinja jedonen, wua eena niemols nich fresch wudd wellen doonen. Un oba daut es daut Läwen, nich? Daut wie lieren eefach, wie komen wieda un dan woat eena aun. Un woarschienlich aum 10 Joa wieda, dan hab ekj väl gaunz see ekj de Dinja noch gaunz aundasch aus vondoag see, nich? Oba daut es, jleew ekj, de Dinkj von wiedakomen. Daut sent de Dinja, waut ekj vondoag soo seenen doo, nich? Sent aule stepping stones toom Krakjt. Hecha komen. Jo. Very good. Dan vetal wie näakjstet Mol wieda. Jo, hat eene goode Wäakj. Dankscheen.